Utoqqaat ilaata angutaqqiutini pisuttuaqatigilerpaa. Majiminngaanniit sapaatip-akunnera tamaasa ataasiartarpugut, angalaqatigiittarpugut. Nuannertaqaaq. Angutaqqiutini marlunnik ukiulik pisuttuaqatigaa. Anateqarpit? Ikilana. Kinaana? Itaqi. Aana. Ja. Tarsaatarfitoqqap tungaanut silaannarissarput. Maajip peqqissuatsinni qujanartumik utoqqarnit aalajangersimasumik pingasunngortumik angalaqatigisaratsigit. Ja. Utoqqaat pisuttuaqataasut aamma allat amerlagisassaanngikkaluarlutik. Ja. Iluaqusupput. Ajunngilaq, oqartarpunga qaqortoq nuanneqaaq nunagalugu. Angutaqqiutikkua sisami takanniikkatta Aqqalumi. Tassa taakku angalaqatigiittuartarput tamaanga maanga. Qujanaqaaq aaqqissuinnarmik tassani maajip peqqissuatigut meeqqat utoqqaatut ilaa pisinnarpianngitsugut. Ilanngut angalaqataasaratta. Qanittukkummi corona aarlerinartorsiortut tileruttormat utoqqaat uku pulaartoqaqqusaanatik mattussaagaluaramik ernuttaminnik ernutaqqiutiminnillu maqaasilersimagaluarput. Uuma ajorpoq. Anini sapilerlugu uanga Aalissaanimulluunniit anini sapilerlunga. Ersigigaangakku. Soorunami maqaasissavarput. Kisianni qujanartumik uagut pisinnaasut anisinnaagatta. Kisianni soorunami kiffilerujussuarmik. Kisianni maannakkut kiffaanngissuseqarnerulaaraat nuannernerujussuanngorpoq soorunami. Qinngarpialugu sumiippit oqaqqaasaa. Sumiippit Joqqi. Fjernsynerput. Oqallarinnarmi aappaagu atualertussaagami. Massakkut takillattaaqittalerpisi? Ilaarpisi. Unalu qaammat tamaat pingasunngornikkut utoqqaat ernuteralutillu angutaqqiutitik pisuttuaqatigisassamaarpaat. Sapaatip-akunnera tamaasa pingasunngortumi qulimut. Maannaatut taama aaqqissuussineqarsimagami. Nuannerpa? Kinaana? Atoraa.